Si l'on admet volontiers qu'Anders Zorn soit considéré comme le peintre de l'eau, alors que dire de Fritz Tolo? Né en Norvège comme Johann Christian Dahl, il a également été formé aux Beaux-Arts de Copenhague et a souvent séjourné en Allemagne. Mais la comparaison s'arrête là, Dahl étant un pur romantique, tandis que Tolo penche pour un naturalisme matiné d'impressionnisme. Il était lié à Paul Gauguin par sa première femme, celle-ci étant la sœur de Miette Gauguin, et à Henri Le Sidaner et Auguste Rodin par l'amitié, forte et durable, au point qu'il contribua à faire connaître leurs œuvres en Scandinavie. Cela peut paraître paradoxal, mais c'est à Paris que Fritz Tolo cultiva les ferments qui lui permirent plus tard d'influencer profondément les artistes de son pays, Edvard Munch en particulier, qu'il eut comme élève à l'école de peinture de Modum, dont il fut l'un des fondateurs. Car Tolo était lui-même plutôt réfractaire à toute forme d'enseignement, bien qu'il ait eu comme professeur le talentueux Hans Gude, dont le naturalisme n'était pas si éloigné du sien, comme on peut le vérifier avec cette vue superbe du fjord de Sandvik. Petite anecdote au passage, le frère de Fritz Tolo épousa la ravissante Millie Hillen, fameuse pour avoir inspiré les sentiments les plus vifs à Edvard Munch et avoir posé pour lui à maintes reprises. Leur rupture inspira à ce dernier La danse de la vie, un tableau d'une grande gaieté, vous ne manquerez pas de le constater. Mais revenons à nos histoires d'eau. Le même souvenir sort de toutes les fontaines, écrivait Gaston Bachelard, et vous ne m'en voudrez pas de le citer dès qu'il est question d'eau. À Paris, Fritz Tolo se fit remarquer avec ses vues de la Seine, qui lui ont valu un succès durable et surtout universel, car elles ont été diffusées comme aucune autre peinture norvégienne jusqu'au cri d'Edvard Munch. Il en cultiva une relation particulière avec la France et sa capitale, y revenant régulièrement pour y travailler et y exposer. Tolo s'installa aussi à Dieppe, s'éprenant des petits villages, canaux et rivières alentours, au point d'y rester plus de 4 ans. Mais à la vérité, le peintre aimait l'eau sous toutes ses formes, et il excellait dans le rendu de la neige comme dans celui de la glace ou de la pluie. Même quand il peignait une rue bosselée, comme ici à Beaulieu, où l'avait entraîné un périple passant également par la Bretagne et le Pas-de-Calais, il ne pouvait s'empêcher d'y faire courir un filet d'eau. Et quand il ne la représentait pas, il la suggérait, comme dans cette vue du pont Lovignon à Quimperlé dans le sud du Finistère. Qu'elle soit invisible, si c'est ce qu'elle veut, qu'elle soit silencieuse, mais surtout qu'elle soit présente. Tapie dans un fossé à l'abri d'un vieux mur, elle ne sera perceptible que par la luxuriance de la végétation qu'elle nourrit sans pousser une plainte. Car l'eau coule en silence dans cette peinture à la mélancolie douce amère, sans que nous puissions déterminer si elle est muette ou si nous sommes sourds. Parfois elle bouillonne, mais sur un temps très court. Il y a toujours au loin une plage où elle se fait plus calme, gentille, où elle devient mer d'huile, où elle reprend des forces peut-être, où elle se ressource sûrement. Qu'elle soit dormante, elle n'est jamais stagnante cette eau courante, et il n'y a que l'hiver qui puisse la stopper, la figer, du moins en surface, en apparence. Il vous faudra alors briser la glace pour l'apprivoiser, avant qu'elle ne reprenne son cours et n'aille grossir un fleuve éloigné. Ces peintures de rivière à petit débit, à la sourde mélancolie, valurent un grand succès à Fritz Tolo, et je m'étonne que soit presque oublié aujourd'hui ce contemporain des impressionnistes qui savait saisir et restituer la beauté insolite des lieux dans lesquels ses pas le portaient. Peu à peu, le naturalisme puissant de ses débuts, parfois empreint de critique sociale, avait fait place à une poésie subjective, raffinée, tandis que sa palette plutôt brutale s'adoucissait et s'éclaircissait. Après sa mort, sa veuve a publié un recueil de ses écrits sous le titre En combat et en fête, mais il n'a jamais été traduit en français.